Ti kɔn kɛ breaking news rɛy wecdan kä Gambela kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni malä tin kɔn tin te rɛy wec kä Gambela ti mi ca lat ɛn ɣöö ci tuɔɔk kä kɛ ɛn walɛ kä Gambela kɛ Sunday kiɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Rɛy luaak Kuɔth jɛn dan bi kɔn liŋ, go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ ben kɛ jɛ. Ɛn cä ga̱c ɛn walɛ ɛnɔ kɛ mi dan ɛn ci tuɔɔk kä ŋuɛ̈tni Nuääri, nɛmɛ breaking news kä ŋuɛ̈tni youth malä tin te rɛy wec kä Gambela kɛ gak dan ci com ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ dee kɛ nyieny. Go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ dee ni guic ɛn ɣöö ci liɛŋ na ci dee nhɔk duundɛ ɣöö jɛn dan tuɔɔk, go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ. Kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä diɛw jɛ cä ruac kɛ kui̱ Nuer Christian Youth for Peace. Ɛn gua̱th ruac kɔn mɛn daan cɛ kul tuɔɔk ɛn ɣöö tëëk mi cɔɔd lat la thuɔ̱k ɛn mi ci tuɔɔk ɛn walɛ. Wa cikɛ tekɛ rual rɛy luaak Kuɔth, gua̱th dan pal kɛ thi̱n kä Gambela. Rɛy luaak Kuɔth ɛn dan ɛn la luaak dan pal kɛ thi̱n kä district. Mɛn tuɔɔk gua̱th ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ 26 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Kɛ mɛn dan cɔɔd lat kam ŋuɛ̈tni Nuääri kä rɔ̱diɛn. Ɛn Nuer Youth for Peace. Ɛnɔnɔ kɛ mɛn dan cɔɔd lat, mi jiääk ci mi gɔaa mi jɛn dan ci tuɔɔk. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk jɛ kɛ liɛŋ dan cɛ liŋ jɛ ɛn ɣöö ci naar piɛm kiɛ cɛ tekɛ ti ci riɛn la ti ci gɔw. Kä nɔmɔ tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Ɛn ɛmɛ mi ci gɔaa kiɛ jiäkä kɛ ta̱a̱ dan ci tuɔɔk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ci rual cɛ te thi̱n ce̱tkɛ mɛn dan liŋ jɛ nɛ diɛw jɛ ci rual cɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱th mi bär. Ɛn lɛr ci nöŋ yɛn mɛn dan kɛ gua̱th dan cɛ jiök ɛn ɣöö tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r ni kɛ cäŋ kä 22. Ɛn warɛga mɔ ɛ warɛga mi dee ɛ warɛga kɛn ŋuɛ̈tni ŋäthkä. Warɛga mi bä jɛ share yɛ kɛɛl kɛ ɣöö ci kɔn guic mɛn dan kɛɛl bäni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɔn liŋ kɛ jɛ. Warɛga mɔ ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee mal, sorry, dee duɔl dee jɛ wä lat kɛ jɛ rɛy wec kä Wanthua. Diɛw jɛ warɛga mɔ ci kɔn diaal kuɛn ɛn in ɛnɔnɔ. Mi lar ɛn ɣöö dee kɛ cäŋ kä 6 kä pay 2, dee kɛ yi̱k cop kä Wanthua kɛ cäŋ kä 7 kä pay 2 wänä kä cäŋ kä 9 kä pay 2 ruɔ̱n 2025. A jɛn cäŋ dan dee duɔl mɔ dee jɛ nyuɔr kɛ jɛ kiɛ dee na ruac thi̱n kä ci kɛn tin kɔn dee kɛn kä la rɛy dee ɛn duɔl mɔ ci kɛn kɛ kui̱ŋ piny gua̱a̱th mɛni. La installation of new leadership la dee kuäär mi ji̱ di dee kuany. Kä dee duɔ̱ɔ̱p dan bi na wä kä Laŋ County kɛ jɛ kɛ kui̱ mal kä mi naan dee wä la̱t in wi̱ni mi cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ mi ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛn ɛ la lät ɛnɔ. Mɛn ci kulɛ tuɔɔk gua̱a̱th mɛ mɛn ku kɔn la liŋ ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ ɛn ɣöö ci youth mal kɛn walɛ rɛy luaak Kuɔth kɛ Sunday i̱ cikɛ tekɛ gak mi tɔt, mɛn kualɛ lat gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛn ca nööŋ. Wa ci kumɛ cɛ rɔɔd cɛ youth mal kä gua̱a̱th dan cikɛ gak thi̱n. Cɛ kɛ wä kɛp lo̱ cakɛ naŋ kä police kiɛ wa kamdiɛn wa jɛ lat kä Gambela, kä ner kɔn la ji̱ kumɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn lɛr cɛ ku liŋ ɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ. Kɔn la kɔn a la ni ciaŋ ɛnɔ gua dee mal dee ri thi̱n kä Nuääri. La Nuer Christian Youth for Peace ɛmɛ kɛl mi ci organization mi ci lɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri. Sometime mi ci ran wä ruacɛ kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee mal dee la ri Nuääri la jiak wi̱c kɛn wä dɔ̱ŋ lo̱k mi dan lɛt kɛnɛ. No. La dan ɛ kɛl kɔn diaal go̱o̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan dee na dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn man ŋuɛ̈ni ŋäth Nuääri kɛ kui̱ mal kä rɛy wi̱c kä Gambela kɛnɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Kiɛ Nuer Christian Youth for Peace and Development mɛ lɛt kɛnɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci mi jiääk. Ɣöö dee kɛn wecdan dee kɛn a jak ɣöö dee tekɛ mal. Duundɛ ɣöö cɛ tekɛ cɛy-tan mi ci ben rɛy naath kɛ ɣöö ben naath bɛ kɛ da̱a̱k lo̱ bikɛ tekɛ rɔl. Ɛn ɣöö bi naath wä gaak kiɛ bi naath wä nyieny jɛn cɛ rɔɔdɛ lɔth ɛn tämɛ kɛ pɛ̈th, kiɛ kɛ jɛn New Year mɛ wa ci na gaak ni kɛ rɛw duundɛ ɣöö gaak ɛmɛ jɛn gaak ɛ cia mɛ jɛr ɛlɔ̱ŋ mi ci na pua̱ny kɛ nyin na kɛ thiap thi̱n rɛy luaak Kuɔth. Ni ɛn täämɛ mɛn guic kɛ ɛlɔ̱ŋ guic kɛ ni ɣöö kɛ jɛn juɔk ɛ bee. Dɔ̱ŋ ci na bi pal bä kä jɛn district ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk jɛ kiɛ ci Nuer Youth for Peace ci kɛn bi nyɔk mi mɛt kɛn mɛni mi ciɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ cikɛ mal ci kɛn nɔŋ kamnikiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ci ɣɔt ɛ la walɛ kuacɛ thar kä mɛn dan ɛn gak kɛ lo̱ŋ dun ɣöö bä thar bä jɛ go̱r bä jɛ nɔŋ yɛ ban mɛn bia ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca kɛ naŋ kumɛ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kä Gambela kä kä District Church, ɛn gua̱th dan la ŋuɛ̈ni ŋäthkä kiɛ Nuer Christian Youth for Peace and Development la kɛn pal thi̱n. Gua̱th mi ti duɔl diaal ti kɛ thi̱n kiɛ ti ŋuɛ̈ni Nuer diaal ti kɛ thi̱n. Nɛmɛ ɛ mi ca lat kiɛ mi cɔɔd ɛ lat ɛn walɛ kä Gambela kɛ cäŋ 26 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Nɛmɛ ɛ jɛn dan go̱o̱rɛ nɔ di yɛn ɛ liŋ. Mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö kulɛ la ŋuɛ̈ni Nuääri gak tɔ̱nɛ kärɔ̱diɛn, nɛmɛ bɛ jɛ jiäk ci mi gɔaa. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri cɛ gɔaa ni ɣöö dee kɛn tek tɛ̈r kamnikiɛn, gɔaa ɣöö kɛn dee kɛ mat kä kɛl ci mɛn la kɛn mɛn wen kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn go̱r jɛ ni ɣöö dee mal di jɛ la̱t. Mi ŋäc kɔn wen a mal dan kiɛ duɔl dan dee wä duɔl kä wan thua banɛ tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ kac kɛ kac dee diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ liŋ kɛ jɛ kɛ rik tin kɔn tin ciötdiɛn la̱t in walɛ kɛ ɣöö cɛ la wen kɛ ɣöö lɛ na la nyieny kiɛ ti na ko̱r. Duŋ Kuɔth cɛ go̱r ni dee na gak thi̱n, nɛmɛ jɛ nan go̱r ɛ dee lar yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci tuɔɔk yɛ. Bɛ yɛ nööŋ mɛ nan ciöt ɛ la̱t kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bɛ thar bɛ jɛ go̱r mɛn mi cɛ jek, gɔaa ɣöö ba jɛ la̱t, cɛ gɔaa ɣöö ba ŋuan ba kɛ to̱. Kä ŋuani kä lat kä raar bi piny bɛ gɔaa, bɛ na bikɛ tekɛ mal, ba gua̱n dui̱r ba jɛ kueth dui̱rɛ, ba gua̱n cuɔ̱ŋ ba jɛ kueth cuɔ̱ŋdɛ, kɛ ɣöö bi mal bɛ te thi̱n kiɛ bi mal bɛ ŋot thi̱n. Kä ji̱ mal kä mi kɛn kulɛ wä nyieny kä rɔ̱diɛn ɛ, kɛn ɛ ti kɔn thil mal ɛŋu mi dee kul tuɔɔk kä kɛ, ɛn ni bia tekɛ mal.